Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Гвым кыт йаъу агӏвгӏвысабичва зму «Родительская слава» орден гӏазквнадыргаз Тӏыгвргӏа ртгӏачва хӏкъраль апрезидент йачважварныс рылшатӏ. Гвым кыт апны ауыжвгӏачӏвыйа амапсымаквала йадгалу адзахырта фабрика «Красный Восток» агӏахътӏра гвыргъьахъвла йакӏвдыршатӏ. Псыжв кыт Джанымбей Мухӏарби йхьыз зхъу аурам асабихъвмарта шӏыпӏа аныргӏалра ацӏыхъва йнадырдзатӏ. Гвым кыт йаъу агӏвгӏвысабичва зму «Родительская слава» орден гӏазквнадыргаз Тӏыгвргӏа ртгӏачва хӏкъраль апрезидент йачважварныс рылшатӏ. Мы хотим в первую очередь поблагодарить вас. Резван Георгиевич, у вас дети в основном чем занимаются? Чего они любят? Вот два сына в борьбу ходят уже, внучка уже 6 месяцев. Лично у вас продолжение семейства обеспечено. Сколько лет они уже занимаются борьбой? Ну, вот старший награждение, медали получает уже. Путин Владимир гӏвымызкӏла утхъахта Москва йгӏайрайгушта зайхӏвыз саби щардагӏв зму атгӏачваква хӏкъраль акъалаквта йызшӏырттӏ. Асасчва Кремль ауацӏа экскурсия рзадыргалтӏ. Апрезидент ауи азаман Санкт-Петербург даъан, ауаса видеосвязьла дгӏарачважватӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ саби щардагӏв зму атгӏачваква хӏкъраль рхъа шырладу. Зымгӏвагьи ргватра азынайырхатӏ асабиква арат атгӏачваква рпны бзибарала йкӏвыршата йшгӏадзынгылуа, зымгӏва рыхъаз швапхата йшалуа. Ауи апхъала июнь азакӏ агӏан Путин Владимири арат атгӏачвакви злаз авидео анйара акӏвшатӏ. Ауи агӏан Тӏыгвргӏа Резвани Рити ракӏвымкӏва ргӏвысабичва апрезидент йачважварныс рылшатӏ. Гвым кыт апны ауыжвгӏанчӏви амапсымаквала йадгалу адзахырта фабрика «Красный Восток» агӏахътӏра гвыргъьахъвла йакӏвдыршатӏ. Ауи «Воентекстилпром» йахъвыкӏта анхара джвыквнацӏатӏ. Ари афабрика апны къвырльыкъв зхауа ауагӏа, амедицина ачӏвагӏгӏвчва йыршвырцӏуш агоспиталь чгӏвычаква ахъыгъв-цӏыгъвква рдзахитӏ. Агвыргъьахъв гӏахътӏра йалан хӏреспублика аправительство агӏащтийгӏвчва йгьи афабрика анхагӏвчва. Гвым кыт абзазагӏвчва рыхъазла адзахырта фабрика анхара аджвыквнацӏаз гӏаншара дута йалтӏ. Уахьчӏвала араъа йынхауа ауагӏа рпхьадзара 92 йнадзитӏ. Асквш ацӏыхъвадза анхарта тыпква 101 йнадырдзарныс рмурадпӏ. Ари асахӏат араъа йырдзахитӏ айъазагӏвква йырхъарцӏауа ачгӏвычаква, Россия ар рыхъазла ахъагӏвцӏыгӏвква. Акыт абзазагӏвчва йыртахъдзаз анхарта тыпква ралтӏ. Ари афабрика швапхала хӏреспублика апромышленность ласы анархарала тшауацӏнарыхра хӏырхъвыхитӏ, йхӏватӏ аправительство апредседатель Аргвын Мурат. На фабрике трудится свыше 90 человек, а при выходе на проектную мощность Уахьчӏвала афабрика апны 92 уагӏата йынхитӏ. Ауаса ауи акъару йшгӏанагуала анхара джвыквнацӏарквын 300 нхарта тыпта йаъазлуштӏ. Арат апхьадзараква акыт, Къарча-Чкӏвын район, хӏреспублика шабгу рыхъазла социал-экономика тшауацӏнарыхра уыс алацӏара дута йазалитӏ. Ауагӏа рхъахӏара, рбзазара надзара йрылахӏуштӏ, акъральыгӏва йазцауа аналогква щардахуштӏ. Афабрика зцхърагӏарала анхара джвыквнацӏаз Къарча-Черкес Республика апарламент авице-спикер Экзакь Муса йшихӏвазла, ари адзахырта хӏреспублика апромышленность ахъазла гӏаншара дупӏ йгьи СВО йалу хӏычкӏвынчва йызларцхърагӏа йауаш уыспӏ. Экзакь Муса «Воентекстильпром» знапӏыцӏу Аталиков Аслан афабрика агӏахътӏра йалацӏара шмачӏым ауи дшизыразу йхӏватӏ. Спасибо, огромное спасибо от всех жителей нашего села, от всех жителей нашей республики, потому что мы действительно создали современную фабрику. Гвым кыт йгьи хӏреспублика абзазагӏвчва рыхьызла тшузынасырхитӏта Аллахӏ дузыразхатӏ хӏва йуасхӏвитӏ. Йауа ухӏварыквын, мцыкӏ гьаламкӏва хӏара знадзара хӏагӏу амапсымаквала йадгалу ауыжвгӏанчӏви фабрика абзазара йалагӏжьтӏ. Ужвыгьи йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ хӏара хӏгвып замана йшысла ари афабрика апны арчӏаджьра нхараква акӏвхӏыршарныс шхӏылшаз. Анхагӏвчва гӏабжьара акӏвымкӏвагьи ауыжвгӏанчӏви амапсымаква шыгӏвнахӏыргылуашыз апшта йхӏылшуз зымгӏва гӏахӏчпатӏ, йхӏватӏ «Воентекстильпром» аунашвачпагӏв Аталиков Аслан. «Воентекстильпром» выпускает порядка, ну, не порядка, а точно если сказать, 134 наименования продукции. Афабрика нхитӏ, апкъгӏваква гӏацӏырщтитӏ, араъа дара рунашвачпагӏвчва рымахпӏ, ауаса хӏара йшхӏылшауала хӏрыцӏагылуаштӏ. «Воентекстильпром» 134 пкъгӏва квпшыра гӏацӏнащтитӏ, хӏапхъахьыла араъа йара ауаса тшауацӏнахӏрыхырныс хӏмурадпӏ. Хӏхъала дупӏ хӏара хӏансимшынхарала хӏкъраль абзазара хӏъалахвхауа, СВО йалу хӏычкӏвынчва ззыбжу гӏадзахуа, – рхӏвитӏ афабрика анхагӏвчва. Обеспечивать мощный тыл нашим бойцам. Сидя за швейным станком, мы так или иначе ощущаем на себе ответственность. Адзахыга машина хӏъадзхъачӏву хӏара йхӏылахӏвитӏ СВО йалу хӏайсыгӏвчва айъазагӏвква йыршвырцӏуш ачгӏвычаква рнадзара хӏара йшхӏхъвдаквцӏару. Ауи акӏвпӏта йыншауа ауыс дуква рапхъала наскӏьара хӏхъа дшалу хӏылахӏвитӏ йгьи хӏхъала дупӏ. Агвыргъьахъв гӏахътӏра амщтахьла йгӏайззаз зымгӏва афабрика шаныргӏалу, анхара шакӏвшауа йапшытӏ. Темыр Альбина, Лепшоков Алихан, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Псыжвкыт Джанымбей Мухӏарби йхьыз зхъу аурам асабихъвмарырта шӏыпӏа аныргӏалра ацӏыхъва йнадырдзатӏ. Ауи анадзара зырхъвыххьу асабиква щардапӏ. Ари аурам асабиква хъвмарырта рзычпара ахъа ужвы гьакӏвым йангӏакӏапы. Ауи ацӏыхъва йтагылата йагвынзыргӏвыз зымгӏвагьи йгьмачӏым забажва пшдзата йырзынадырхахьу араъа тшпызщауа, йхъвмаруа асабикви ауат ранчви. Абжьара йбжьу асабиква зымгӏва гӏайуамцара йхъвмаритӏ хъвлапныла. Тшылни йхъвмаритӏ, хъвлапныла йхъвмаритӏ. Анчваква рсабиква рымата йгӏабжьалитӏта, асабиква йрыцта йархьпшуамцара ауи апынгьи йбжьапӏ. Апхӏвысква прогулка рчпитӏ, йгӏагварцӏитӏ ахъвлапныла. Хӏайгвыргъьитӏ ари апш площадка ъарчпаз, сйалыздыргӏайа, асабиква даъу развиваться рчпапӏ. Пхныб зджьара лагерькӏ йнымцара араъа апны йхъвмаритӏ. Дукӏ мцӏуатагьи йщтарцӏахыз ахъвмарыртаква йрыквыргӏапсу аплитка асабиква йкӏахӏаргьи ауи апш зарар дукӏ днамрадзушта акӏвпӏ йшаъу. Ужвы ари ахъвмарырта асабиква рыгвква ндырчвгӏитӏ, ранчвагьи руыс рыцӏа ймайрахатӏ. Араъа зсабиква зрыхъвмаруа анчва ари апшу йазалху ахъвмарыртаква сабап ду шрылу, шварагӏварара аламкӏва апхыкӏ асабиква йъахъвмаруа шъарыму швабыж йайгвыргъьитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ аплощадка хӏзызчпаз. Ари абжьара апны саби щарда йбзазитӏ. Аплощадка рымчпазкӏва асабиква амгӏва йыквын. Хӏыршвун постоянно, машинаква гӏайитӏ, урыщталра атахъыпӏ, йгӏаукӏитӏ, урхьпшитӏ. Ари аплощадка аншищтара араъа йакӏитӏ бзичкӏвынта. Йхъвмаритӏ, дара-дара рхъа ркӏыхитӏ, амгӏвагьи гьыквхым. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Бзичкӏвынта абар ари сабита зэрахъвмаруа сабаца йгӏаргдзаз Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи, йызчпазгьи, йгӏазхъвыцызгьи, йадынхалазгьи зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари атопасыртагьи ахъвмарыртагьи андыргӏалищтара ауи апш заман дукӏ гьцӏуам. Ауаса атопасырта шӏыпӏаквакӏ рпны асфальт гӏахъчӏчӏахырныс йахадзахьатӏ. Айха гвара зджьара-мызджьара апрысылтаква амышвтхьатӏ. Ауыгьи ауыхвара уысква йнардзамкӏва йъакӏвшаз йа араъа йхъвмаруа рмаджанра ацӏыхъватшараква ракӏвапӏ. Ауыхвагӏвчвагьи руыс йшатахъу апшта йдырхъйаларыквын, амаджанраквагьи мачӏхарквын, ахъвмарырта агагӏв саби йрысабапызлуштӏ, йгӏадзыннаргылуаштӏ. Хъвына Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Июль 22 Псыжвкыт апны йагӏбахауа абаза олимп хъвмарраква акӏвшатӏ. Ансисквша зкьыгӏвпхьадзара уагӏа зызкӏуа арат ахъвмарраква асквш 2011 ахъа Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара апредседатель йтарагылагӏв, Адуней апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу асовет апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабаль-ипа йгӏанйыршаз Алашара уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи гӏалалитӏ. Сынчӏва арат ахъвмарраква ъакӏвшуз Псыжвкыт абзазагӏвчва швабыжта тшрыздырхӏазыртӏ, пшдзатагьи йакӏвдыршатӏ. Асквш 2014 гӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсуакви ъабзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз швквпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва адызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. Зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Ауат йхъаду агвып спорт анкъвакъвраква ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылал йауан. Арат аспорт хъвмарраква ймайрам радгалра, хъвдаквцӏара ду зпщылу ракӏвыршара, апшвымаква адарыкъвактква швабыжта тшрыздырхӏазыртӏ. Ну, уахьчӏвала мачӏкӏ хӏчпаз хӏапшыхьатӏ, щта чвгьата хӏгвапапӏ йшцаз, пшдзата ас йнархата зымгӏва акӏвшатӏ. Зымгӏвадзугьи гӏайыз асасчва чвгьата йыргвапхатӏ, йгӏамиз зымгӏвадзугьи хӏыцхъагылуан. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, пшдзата йакӏвшатӏ рхӏватӏ. Ачкӏвынчваква зымгӏвадзугьи ауи йалата йаднахалаз зымгӏва направление щарда ауаъа, ауи адны волейбол йгӏасуаш, йгӏагӏвуаш, футбол йгӏасуаш, ауи асцена гӏарчпуш, адны адгьыл апны место, ауи ажвква гӏаржвуаш, зымгӏвадзугьи йгӏатиуаш, асасчва гӏадырчуш, зымгӏвадзугьи ауи ауысквала ачкӏвынчваква аднахалтӏ. Зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Зымгӏвадзугьи йшызбола хӏгвы йтаз зымгӏва хӏчпатӏ йхътӏыта, йпшдзата. Арат аспорт хъвмарраква акӏвшуз датшагьи пшдзара щарда уанйун. Гвщтӏыхракӏ уаланацӏун афашаква зшвыта, абаракъква змата йгӏамгӏвайсуаз атшыгӏвчва рквпшыра. Асцена апны Псыжвкыт акультура тдзанхагӏвчви ауат рбжьагӏвчви ргӏарбара пшдзаква заджвгьи гвалымста дгьгӏанарымщттӏ. Чвгьата йхӏгвапан зымгӏвадзугьи. Ауаъа хӏцӏайквагьи гӏахӏырхӏван «Абазинка» агвып хвыц. Ауи ахъазла рахӏагьи угвы ащтӏнахуата, ухъа йрыладухауата, сиздырума, хъададарагьи гӏаукӏуата ауи ауатыкв хӏыквчӏван. Ауаса йгьсхъазымызтӏ Чквтӏурагӏа Оксана Гида лпхӏа дсыцын, ауыгьи къвабыз даситӏ. Уадыргӏвана Табыльрагӏа Аслан Мухӏарби рыцхӏа йпа, хӏглава Мурат Табулов йаща айцӏба. Йшпасхӏвуш, йара ужвыгьи схъвырбышквагьи аланаргылитӏ, ауи амш гӏасгвалашвахитӏта. Чвгьата, бзита йакӏвшатӏ. Дарыкъва кыт атурых йшвапхуз нхарала йзырбайаз ауагӏа щардапӏ. Ара йгӏадзынгылта зкъраль, зреспублика, зкыт рбзазара зкъару алазцӏаз, зыхьыз зыргаз ауагӏа нархара щардала ргӏатгараква бергьыльыпӏ. Акыт атурых йпшдзу агӏаншараква йруазакӏхатӏ йгӏабахауа аспорт хъвмарраквагьи. Араъагьи дугьи хвыцгьи йацӏагыла, уысалых рымчпауата адгалра уысква зымгӏва йнархъата йдырхъйатӏ. Йшцӏула уысыз гӏадыруан. Ну, чвгьата йацӏагылтӏ. Уахьчӏвала акыт молодёжь чвгьата йадынхалтӏ. Ари мероприятие хӏыквшвата рхӏватӏ, йхӏымчпауата уыс йгьауашым рхӏватӏ. Ахӏба гьрымхӏватӏ, айцӏба гьрымхӏватӏ. Особенно ахӏбачва. Уахъгьи тшынгьи убгъалта ахӏбачва аъан. Уыс зымгӏвагьи нхитӏ, зымгӏвагьи гӏагвынгӏвитӏ. Ауи йампшуата, ауи йазымхъвыцуата, ари чпара атахъыпӏ, ани хӏчпара атахъыпӏ хӏвата убгъалта ажва тхитӏ, азаджв поле йшвитӏ, азаджв ныла тракторква дацрахӏвапӏ. Ну, шпасхӏвуаш, швабыжта бзита йакӏвшватӏ. Хӏкыт Дарыкъва кыт йаласхӏвитӏ, щарда-щарда молодёжь, ахӏбачва щарда, ахӏбачва хӏхъагылаз. Йхӏдырбаз даже ари агӏвацапӏ ари сгӏагылу. Екатерина зымгӏва ахӏбачва ракӏвпӏ. Йахьчӏва бзирата йырчпаз, йахьчӏва хӏмолодёжь йнардаситӏ. Ауи швабыжта хвамапӏ, швабыжта. Аспорт анкъвакъвраква акӏвшуз ари ашӏыпӏа акъвабызи адауыли гвахъвырбыжь пшдзагьи уаркьахвуан, агвамакъымква алахӏвараква дрымчуан, хӏкультура апшдзара цӏолата йуылаудырхӏвун. Чвгьата йадгӏапсалтӏ, йадгӏапсалыз зымгӏва Аллахӏ ду днарзыразхатӏ. Щымтала йталуанта хъвлапныла йгӏахъалхуан. Ахъвмарраква акӏвшатӏ, абар пшдзахатӏ. Ауат рымщтахьла гвы ащтӏнахуата акӏвпӏ йшу, схъатала йгӏасахвитӏта аса сашӏамсуата закӏ счпарныс стахъыпӏ. Ауи арала чвгьата сгвы йгӏатахан, йпшдзан, йнархъан, уагӏагьи щардан, йшызбазлагьи ргвапхатӏ, хъвмарразтынгьи, чаралазтынгьи ргвы гьымшӏыгъьтӏ, ахъвмарра амщтахьла уарад тӏакӏвквагьи аздзыргӏвытӏ, рыла дырпшытӏ ауагӏа. Арат ахъвмарраква йгӏарылалыз дзачӏвызлакӏгьи хъагӏата ддырчатӏ, ддрысастӏ. Абаза рыцкъква йгӏайззаз дасузлакӏгьи йшӏашвара ахӏатырла ахӏвсса ацӏх шабгугьи атшын зымгӏвагьи ймацӏауытӏ. Ауырата йхъвыта ажьква зтарыжвуаз ачуанква рпхьадзара йджьаумщушта йгьаъамызтӏ. Ауат йырхъагылаз ачкӏвынчва ракӏвын йызхьырпшыраз амацӏаураква ари ахъвы. Апхӏвысквагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, ауат ракӏвпӏ цӏыхъвдадза йымчвута зымгӏвадзугьи зызгалыз йырмацӏауытӏ, зымгӏва дрыхӏазыртӏ. Ауи ахъвмарраква ашван ауи йгӏайквуш абзазагӏвчва, асасчва, аса хъата йчата щта зымгӏва йпшыта ауи абаза хъвмарраква ргвы пшыхьта дрыста йшцахуаш. Щта арат ахъвмарраква швабыж пшдзата йалхӏыргатӏ. Йащтагӏайуа йыжвбахауа ахъвмарраква ракӏвыршара акьазу Апсуа кыт абзазагӏвчва йрыквшвитӏ. Ауатгьи аспорт хъвмарраква рыцӏагьи йауацӏыхта, рыцӏагьи ауагӏа щардата йшгӏалалуаш апшта тшрыздырхӏазыритӏ ужвы уалагата. Хӏапхъа хӏара йхӏаквчвитӏ, щта уже переходящий хӏшӏы йгӏайитӏ. Ну, тшазхӏрыхӏазыритӏ, уже хӏачважвахьатӏ ачкӏвынчва ара тшазхӏкӏны, мшкӏы алхны, селаздыра йахӏбаху, это, заджв далахӏхаштӏ, ауигьи организаторны йкъазуш заджв далахӏхаштӏ ауигьи. И тшазхӏрыхӏазыра, щта, тшазхӏрыхӏазыра атахъыпӏ, щта, ауагӏа абазаква ракӏвымкӏва, щта, ужвыгьи арахьат акытквагьи тыцӏны йгӏайаштӏ, ауи абаза гьаджвыкӏым йгӏайаштӏ. Ну, йгӏагадзуштӏ, Аллахӏ йхӏвузар, йбзиан ауигьи акӏвхӏыршапӏ, ауи время тшгьи тшазхӏрыхӏазыраштӏ. Хӏуагӏагьи селаздыра ауи апш йнахӏыквчваз аракӏ апсуа хӏва акыт абжьы ргара атахъыпӏ, щта. Хӏаргьи кыт пхьадза, щта, йангӏайзаракӏ ауагӏагьи тшдрыхӏазыритӏ, щта, ауи апш йара адынаква хӏаргьи, Аллахӏ йхӏвузар, тшхӏрыхӏазыраштӏ, йхӏтахъыпӏ хӏаргьи. Первое место мзаргьи, Аллахӏ йшхӏву йкъалапӏ, ауагӏа йгӏабапӏ. Ну, ачкӏвынчва йшдрыхӏазыритӏ, йхӏтахъыпӏ, ауи игроква вескӏ йхӏрылазарныс, йбзиан йакӏвшаныс хӏтахъыпӏ хӏаргьи. Йалныс ауыпӏ ари уахьчӏва хӏагылу ашӏыпӏа йдауышву, пша бжьыкӏ ахӏа бжьыкӏгьи гӏамгауа, Апсуат акыт абзазагӏвчва йайззата, йайкьангьашта йгӏалырхуазтын, сквшыкӏ анахъыцӏра йыжвбахауа хӏолимп хъвмарраква ара йакӏвхӏыршаныс, пшдзата, хӏацӏагылата, хӏацацхърагӏауа йакӏвхӏыршарныс, ауи сынчӏва йшакӏвхӏыршаз Дарыкъва кыт апны йгӏбахауа хӏолимп хъвмарраква. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква, Апсуа кыт. Йгӏбахауа абаза хъвмарраква радгалагӏвчва йрыуазаджву Псыжв кыт апхӏвысква рсовет аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ. Быщымта бзита, Зурида. Рахӏагьи бзита. Абра са пшдзата гвыргъьахъв ду акӏвшвыршатӏ швара Дарыкъва кытква, ауи гвылагьи псылагьи гвыхътӏыла швадгылын, ауагӏа рчара акӏвызтынгьи, йара ахъвмарраква радгалра акӏвызтынгьи, швабыжта са схъатала йшызбазла йгӏашвыдахӏвтӏ йгьи швгӏапсазтынгьи. Абар мшквакӏгьи ахъыцӏхтӏ, мчыбжьквакӏгьи ахъыцӏхтӏ, араса щтахьла банпшых рагӏан ауат амшква шпагӏабгвалашвахуа, Зурида, швгӏапсараквагьи йадгӏапсалыз зымгӏвагьи? Йухъвмаштылхуашта хъвмарра пшдза ду акӏвшатӏ, ауи збзиру йгӏаджвыквызцӏаз Муса Хабалевич, Муса Хабаль йпа, швабыжта хӏизыразпӏ згӏвадара ду йымазланыс, йгвы йту гӏайыдахӏвныс, абаза уагӏа рыхъазла швабыжта йгвы хътӏыпӏта, йалахӏ ауи йгвы йту зымгӏва абаза уагӏа йрыквшвауата, ауаса щарда-щарда йынцӏраурата дырбзаза. Арыла сгӏацапшхырквын, угвы щарда гӏаташвахитӏ, йгьухъаштылхуам, швабыжта акыт хӏацӏагылтӏ. Ачкӏвынчваква ракӏвымкӏвагьи апхӏвысква швабыжта тшгӏащтӏырхын, дасу йзычпузла араса пшдзата йшнагӏдасуаш хӏысасчва хахъ-хымш хӏымчвуата ауи хӏазхъвыцуан, ауагӏа щардахуштӏ, ауагӏа пшдзата йнадасра атахъыпӏ. Ахъвмарраква ауи шакӏвшуш ауи гӏаугвынгӏвуан, ауаса арыла рчара, ауат зымгӏва узырчӏвата йузырчаныс, пшдзата хъагӏата умацӏаурныс, абауи швабыжта хӏадынхалуан хӏаргьи. Хъвдаквцӏара дуун ауи. Хъвдаквцӏара дута йгӏахӏыквырцӏан ачкӏвынчва. Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏахӏызхъарцӏатӏ, хӏаргьи йшхӏкьакьуаз апш хӏрыцӏагылтӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ схӏваныс стахъыпӏ апхӏвысква йгӏахӏыцӏагылыз акыт апны чашв рыцӏа хъагӏата йызрыдзуаз Джьардис Асият йлахӏхӏвун, ари акӏвпӏ, Асият, бызхъахӏцӏитӏ амажвадза хӏзыбквхӏаныс, ацӏахьы апны ауагӏа чашв рызхӏрыдзуаштӏ хӏхӏван ауаса. Амшгьи шуаран, йшыжвдыруаз апшта, ахъахьы апны Асият йгӏалцхърагӏауата Нахушв Зулета, Кӏьашвау Катя, Пшнатӏ Аминат, Махва Эльвира хӏва йлыцта лунагӏва апны амажвадза рквхӏумца, 2000 чашвта гӏазлыцӏуашыз амажвадза ацӏахьы йтагӏгумцаракӏ, ауахьауыла ахӏвссаква йдрыгӏва асабигӏзарта «Алашара» йынхауа сынхагӏвчва ахӏвссачкӏвынква, асабигӏзарта «Звёздочка» йынхауа ахӏвссаква йгӏадзхъагылан хвырчвхӏва рнашхгьи лашарата, аныла йакӏвшаквауагьи тӏакӏв йнапшыгӏапшныс ртахъызтӏхӏва, ауаса арыла ауагӏа чашв йхънахыз, афгӏвы йгӏазшӏнатыз, йахъадзгылата йызрыдзквазгьи Аллахӏ дырзыразханыс стахъыпӏ Пшнатӏ Лилищти Цамба Зулифи. Ари ашуара йахъадзгылата амасла йгӏарыдзхъагылуазгьи хъвмаргажвакӏ йархӏвуа тӏакӏвгьи йыцымшыркъвумцаракӏ, ауаса ауи ачашв дрыдзуан. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏсабигӏзарта йынхаквауа Алашарагьи Звёздочкагьи ауахъ хӏалаган, азджьара ажьква йгӏахӏыртыз котлет гӏалырхтӏ, зквпхьадзара арахьарыла льуля гӏалырхтӏ, ауи акӏвымкӏвагьи кӏартӏоф шӏа йгӏаджвыквылыз йыржвытӏ, лара рунашвачпагӏв Малхӏваз Мадина Юрий пхӏа дрыдзхъагылата кӏартӏоф лжвыхван, ауаса зымгӏва хӏацӏагылуа йнагӏдастӏ. Сквшыкӏ цӏуата йгӏадыруан, тшазхӏрыхӏазыруан ахъвмарра апны, хӏпны заджв йпны йапшымкӏва уагӏа шщардахуш йауаухӏварыквын акъалагьи аргваныпӏ. Ауи акӏвпӏта йтагылата хчвыгъьта накӏдырчатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи уасата дара ачкӏвынчва дасу йхакӏьуаз тшалайпсан, 25 уасата йырщытӏ. Квтӏутагьи 40 гӏахӏахвтӏ. Акыт чуанта йрымаз зымгӏва гӏазгӏагган, йазымхъауата гӏван-гӏван йтарцӏумцара ауи ачуанквала жьы ржвуан, йымцахуата рпынква ауаъа йтата. Ауи ашӏыпӏа йъакӏвшуз апынгьи рызкъ щарда нкъвыгӏгатӏ. Дарова лара лпродукция йауата апеченьеква зигӏвата щарда гӏадлыргтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏкыт апны дара йрымата кондитерска йынхауа Хвынаргӏа Фатима дара йырчӏвыта аубулкӏачкӏвынква хӏара йхӏчӏвыта йналахӏцӏитӏ рхӏван, ауаса ауатгьи гӏаргын йгӏадыргылтӏ. Адзы щардан, арызкъы щардан, абауаса хӏацӏагылын. Аллахӏ дырзыразхарныс схӏвара стахъыпӏ ужвыгьи хӏкыт абзазагӏвчва Уазыргӏа Мурат айсра йайсыз йыхьыз ныкъвызгауа абжьара дара-дара цящиккӏ чашвта йдрыдзын, ауаъа йнатадыргатӏ, ари хӏа хӏчӏвыта хӏрызкъы шхъагӏу рбауата рхӏватӏ, хӏасасчва йыршӏашваныс хӏтахъыпӏ рхӏван, ауаса йнадыргтӏ. Ауат йрапшта Малхӏвазыргӏа абжьара зхьзу ахӏвссаквагьи тшадыркӏылын, ауатгьи хвъящиккӏ чашв тата ауаса йнадыргтӏ хъгӏадзата. Ауи акӏвпӏта йхӏмацӏауыз арызкъы хъгӏата йырбауата йъарфуз хӏаргьи хӏайгвыргъьахуан. Ауи акӏвпӏта рызкъы ангӏащтӏыхӏхуаш хайырла Аллахӏ йгӏащтӏхӏрых зымгӏвагьи. Швабыжта хӏразыпӏ, ахӏвссаква ужвыгьи зны Аллахӏ дшвзыразхатӏ швасхӏвитӏ йгӏахӏыцӏагылыз, бзира зхаз зымгӏва, адзырдза зчпаз Света, йылцхърагӏакваз Зарема, Аминат, Зухра, Секъвыздыргӏа, зымгӏва хъгӏадзата, пшдзадзата йадгылта, рызкъы шырфуш ацӏыхъва йтагылата йнардасныс мурад йыркӏыз йгӏахӏыдахӏвызшвакӏ йызбитӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Зурида, щта шва ахӏвсса гвыпгьи брыцта ачкӏвынчваква амацӏаураква йалазгьи ахъагьи. Ауаъа ахъвмарра ду щта ахъа уалагата йгьшвзымбазапӏ. Ауи тӏакӏв йшвыгӏвстӏарса дзакӏьакӏла, гӏвынакӏла. Ауи агӏарбараква, ацӏыхъватшараква уацӏыхъванба пшпалапшха, хабарква шпабгӏах, йара Псыжв арса йшвтахъызарын швгвыпгьи йгӏайырныс, йшпауат ауысква? Йхъапцӏуш ауи акӏвпӏ, схъалта мажвазара згӏабгъазгата сангӏабгъалх зныкӏ ауаса ахӏвссаква гьсохуам, зымгӏва йцӏыруа, йшвуа аныла йахьыла йыгӏвтӏ, йара ауи рфартуквагьи хъагьи рпыра йгӏаншаз амагӏни, схӏван. Ана хӏчӏвква къанат йгӏахъитӏ рхӏватӏ, хӏаргьи ауи поддержка хӏчпара атахъыпӏ рхӏван. Асара швмажвадзам, ара апны йашӏапӏ, схӏвитӏ, зны бгӏашӏас, зны бгӏашӏас рхӏвумцара ауаса адархъвтква йайгӏайтӏ анырхӏва, ауи ббара атахъын, ауи чашв йырчпузгьи хъагьи рахӏа шварыласма? Рахӏа йласхан, зымгӏва пссгӏа ауи йырчпауа йалагатӏ. Ауи акӏвпӏта дасузлакӏгьи йтахъыпӏ ауаса йыхьыз рхӏварныс акытква зымгӏвагьи хӏырзыразпӏ. Аспорт шаъу ауи акӏвпӏ, азаджв дхъахьхьитӏ, азаджвгьи ауи дичпшырквын анахьани сквш йгӏатигахпӏ. Ауаса Муса Хабалевич йхӏващала зымгӏва абанарбатӏ, йаднакӏылтӏ хӏабаза уагӏа. Дасу йпшдзара, дасу дыззычпу, тшпшыра гӏазквырхуаш хӏшӏаква йрымапӏ йызтшпшуаш. Ауи акӏвпӏта уыс дупӏ ауи уазхъвыцырквын, цӏолата йгӏауахвырквын, ауи уагӏа лаххыта йалыцӏхуа гьакӏвым. Ауи акъыль пшдзара гӏарбарапӏ, ауи цӏас пшдзара гӏарбарапӏ, Секъвыздыргӏа пшдзата асас надасщауа, дыргӏванагьи хӏуарадква, хӏахӏвыщаква, ауат зымгӏва дукӏылхырквын швабыжта йпшдзапӏ. Уыжвгӏандзара йхӏхӏваркӏвитӏ, аджв-аджв ателефонквала йхӏщтихуамца хӏапшыркӏвитӏ. Швабыжта уыс пшдзата йакӏвшатӏ. Ауи щардала хӏыквквагьи йтазлуштӏ, ужвыгьи сквшыкӏ, закӏ анакӏвымзаргьи сквшыкӏ апсуа кыт йащтагӏайуа ахъвмарраква йыжвбахауа ауи хӏыла йабахта, ауаъа хӏлахӏвараква датшахата йгӏашӏыцханцӏгьа. Швабыж щта тамам йгвыргъьахъв пшдзан, уагӏа щардагӏв знакӏкӏытӏ, рахӏагьи арса йгӏалукӏгӏушта сара схъатала йызбаз атшква, атшыгӏвчва рфашаква, баракъква щардата зигӏвата йрымата ауат пшдзата ргӏаталщагьи, ауатгьи швабыжта тшдрыхӏазырзапӏ ауи асцена апынгьи ауи акыт акультура йапщылу ахӏбачва, доулистква, къвабызчква, уадыргӏвана ахӏвссачӏваква, ачкӏвынчва йгӏахъвмарквазгьи хъагьи, ауигьи швабыжта ала пшдзата йгӏащтӏнахуан. Щта ауыгьи йгьмышкӏым, ауи аргылрагьи, ауи йталуамцара симшы хъвлапны йыпхьадзакӏ апхъаква йхвынгылуа, йрызкӏылпшуа ачӏвыйа щта арат пшдзарата йдрыхӏазыруа рхӏвауа йашӏамсуамцара тшдрыхӏазыртӏ. Тшдрыхӏазыртӏ ауаса пшдзата йшакӏвшуш апшта, ауагӏа ргвы йгӏатаханыс ахъазла тшурыхӏазырра атахъыпӏ, ауаса мшыкӏла йгьузычпум. Ауи акӏвпӏта, ахӏвчва гвыпчкӏвынгьи хӏансамбль йгӏахӏвквуз, мшигӏадза сахща лпхӏачкӏвын днехуанта, самгӏа квахатӏ лхӏвунта, ани ахӏвара апны йъагӏахӏваз. Ауи акӏвпӏта, датша мгӏа лзахӏхвгӏахуамца ауаса дхӏщтиуан, дгӏахьшвагьи лымуата, ауи акыт пшдзата хӏа хӏгӏахӏвитӏ лхӏвауа. Ауи магӏны ду Магӏны ду шамаз ауи йпщбахауа класс дцуштӏ, ауи гӏалгвынгӏвапӏ, ауаса дадкӏылата лпсгьи лгвгьи адкӏылата, ауи лапшын зымгӏва. Аллахӏ дбзыразхатӏ уахьчӏва хӏстудия йгӏайыз. Дахӏвра щарда змаз уже Аллахӏ хӏрыуайчвтӏ зымгӏвагьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аспорт хабарква. Аспортсменчӏва Хвына Малик Бангкок апны йакӏвшаз тхэквондола анкъвакъвраква рпны аджьаз медаль йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Малик хын дайсын, агӏван дайгӏайтӏ. Хвына Малик чкӏвыныргӏа рквтала Россия йалакӏу ргвып рпны швабыж хвы йыквырцӏитӏ. Ауи апхъала Шахты къала апны йакӏвшаз хӏкъраль апхъагылара апны кьыл 45 гӏазчакьуа рпны хьапщ медаль гӏатигатӏ. Уахьчӏвала хӏспортсменчӏва хвитнагӏа йымапӏ август агӏан Сараево йакӏвшуш адунейла анкъвакъвраква рпны йкъаруква йырхъвыхырныс. Ауыла ахабарква Лело хӏнатра алхӏыргитӏ. Бзила. Асиноптикква хабар шгӏахӏдырацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 30-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 16 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.